Kerea meda masu. Keimami tu e matamuni na Kalou ena yakavi edaidai. Me dolavi saka tiko kina na macawa bibi oqo. Me sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena nomuni loloma. Rauti keimami vakavinaka na nomuni loloma ena siga edaidai. Me cabe mai na nomuni vale me keimami qaravi kemuni. Keimami sa sureta na nomuni Yalo Tabu na Kalou me tiko vata kei keimami. Ni tekivu na sokalou ena siga edaidai. Ni tiko ga vata kei keimami. Ni vakarautaka na gacagaca ni sokalou ena siga oqo na Turaga. E sa rai donu na itikotiko tabu ni Kalou kei na Lami. Na nomuni itikotiko na Kalou e le tolu e dua bau ga. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Ni sa tiko rawa ena nomuni vale edaidai. Sa kidavaka tiko na nomuni na Yalo Tabu. Sureti kemuni na Kalou me curumi keimami na nomuni kaukauwa na Kalou ena bogi edaidai. A kaukauwa ni noqu bula ko Jiova meu taqaya ena vuku i cei? Ni ra sa lako vakaivalu mai vei au na tamata, na tamata ca kei na noqu meca, me ra kania na lewequ, era na tarabe, kabale. Kevaka era sa mai tuva vakaivalu vei au na mataivalu e lewe vuqa, ena sega ni rere na yaloqu. Kevaka sa yaco vei au na ivalu, kau na vakararavi ga vakakina. E dua ga na ka au sa gadreva vei Jiova, oqo meu segata meu tiko ga ena nona vale, ena vale i Jiova, ena veisiga kece ga ni noqu bula. Ka vakaraica tiko na lagilagi i Jiova, ka vakatarotaro tiko ena nona vale ni soro. Ena vosa ni kacikaci oya au sa kidavaki keda tiko ena yakavi edaidai, ka da vakavinavinaka tiko ni da mai sota tiko ka mai qaravi tiko na noda lotu mai na yakavi edaidai, ena ilesilesi mai na valenilotu mai Delaivalelevu, na vanua ni tabacakacaka. Keitou gole saka tiko mai kina na veitamani, na veitukani ena yakavi edaidai. Ia eda masulaka tiko, da masulaka vata tiko vua na Kalou, ni ena lutu na ilumu ni Kalou ena bogi edaidai, ka na vukei keda meda raica na lagilagi ni Kalou ena siga edaidai. Sere ni kavitu sa sureti keda meda na tu cake, meda na gasa na sere oqo, meda vakamalamaleka vua na Kalou ena vagalo edaidai. Na seresere mai. Na wale sa na sere. Qaravi na noda masu. Sa dau loloma na Kalou ki vei keimami. Na nomuni loloma sa rauti keimami vakavinaka. Vuravura sa bula ga ena loloma. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou ena siga edaidai. Na nomuni cecere, na nomuni qaqa na Kalou vakataki kemuni. Tikotiko tabu ni Kalou kei na Lami. Tikotiko sauvaki, na tikotiko rokovi, na nomuni tikotiko dokai. Na vanua e tekivu ka cava kece kina na veika kece ga. Keimami dokai kemuni na Kalou ena yakavi edaidai. Keimami vakavinavinakataka vei kemuni na neimami bula, na neimami veiwekani, na neimami dui vuvale, na cakacaka era qarava tiko. Solisoli kece ga na Kalou ni vakarautaka me baleti keimami. Keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni ena siga edaidai. Mai tasevu e dua na yabaki. Kidavaki keimami e dua na yabaki vou ni veiqaravi. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni oni sa lesuva oti mai neimami veimataka. Keimami mai tu ena dua na musu ni gauna, keimami raica lesu na neimami bula na Kalou. Dina e vuqa era sa mai bale koso ena sala, sa mai ravi na ititoko, sa mai luvu na suai ni veiqaravi. Ia ni keimami tomana tiko me yaco mai edaidai, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vakataki kemuni. Na mai sucu ena vale beci, ni a cabeti Kalivari, mo ni vakaraitaka i vuravura ni bibi tiko ga na tamata baleta ni a bulia me uci kemuni ka tovo vata kei kemuni. Ni vakavoui neimami bula na Kalou edaidai me dua na macawa ni veivakavoui, ka vakavoui dina ga neimami veiwekani kei kemuni. Ni vinaka tu ka totoka tu na veiwekani kei kemuni. Ena logaloga vinaka na bula kei na veiqaravi. Ena vuataka na kau na vuana. Keimami dau iseva na leba ni neimami veiqaravi na Kalou. Ena boi yawa na kena sisi ni veiqaravi. Ni oni sa dau liu na Kalou ki vei keimami. Sa vakadinadinataki ena neimami bula, neimami veiwekani, na nomuni tiko na Kalou kei na kena qaravi vinaka na Kalou ena dela ni vatu oqo. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ni ra mai digitaka na qase ena dela ni vatu oqo. Me vaka na nona digitaka o Eparama na ulunivanua me laki tiko kina, kaya Eparama, ena dela ni vatu oqo sa vo ga kina na Kalou. Vakavinavinakataka o Eparama ena dela ni vatu oya ni tiko kina na Kalou. Digitaki na buca, ia sa buca ni veiraravui ka tubu kina na veika ca. Ia keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou edaidai. Ni vukea na nodra bula na qase me ra digitaka e dua na yavu. Sa i koya na vatu, na vatu dei. Era a cata na matanivale, ia sa ivakadei ena tutu ni vale. Vinaka vakalevu na Kalou na bula ni tikotiko oqo. Keimami sa vakavinavinakataka na nodra bula na qase. Ena 50 na yabaki sa oti keimami a tekivu vata tiko mai na veiqaravi ena loma ni nomuni lotu. Keimami raica sa vuqa era sa yali, era sa tiko loluvena edaidai na Kalou, keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni loloma. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni solisoli kei na veika kece oni vakarautaka me baleti ira na Kalou. Baleta na ogaoga ni lotu, na ogaoga vakaisau, sega ni ogaoga mate wale. O kemuni na Kalou ni na dau sauma na nodra oga ena vukumuni. Vinaka vakalevu na yakavi vinaka edaidai. Mai tekivu tiko na macawa ni veivakavoui, keimami sa vakanuinui vei kemuni na Kalou. Ena vakavoui vinaka na neimami bula, na neimami itavi, na neimami veiqaravi. Vakabibi na Kalou me vakavoitaki na neimami qaravi kemuni me totoka ka talei tale. Talave tale ena dua na ivakatagedegede ni toso, dua na ivakatagedegede ni gu, me rawati vinaka na veiqaravi. Na ilakolako oqo na Kalou, sa ilakolako tiko ga ki vei kemuni na Tamai keimami vakayalo. Vinaka vakalevu na yakavi edaidai oni a vakarautaka, ka oni a kacivi keimami me keimami cabe mai na nomuni vale. Sega ni kena inaki ga, sega beka ni kena gauna ga. Oni a kacivi keimami na Kalou ni oni via vosa vei keimami. Ia ni vosa vei keimami na Kalou edaidai, ni vakarautaka na cava na lomamuni na Kalou me baleti keimami. Keimami yalo vakacegu ni keimami vakabauta na Kalou. Ia oqo na nomuni vosa vei keimami. Me vaka na nomuni vosa vei ira na parofita, oni a vosa vei ira na nomuni tamata. Oni a vakabibitaka vei ira na Kalou. Ena itavi ni veiqaravi. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ni a kacivi keimami, ka o ni vakarautaka na musu ni gauna oqo me gauna ga ni neimami veiqaravi tiko ga kei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na bogi edaidai. Era caba mai na nomuni tamata me ra mai qaravi kemuni. Ka sova vei ira na ilumu vakayalo ni takoso na Kalou ena siga edaidai. Na nomuni Yalo Tabu, na nomuni seleiwau kei na nomuni bukawaqa. Me ra vakadinadinataka sa ka talei duadua ni oni sa tiko vata kei keimami na Kalou. Keimami sega ni guilecava na nodra bula vei keimami e bau ena ivola ni bava. Era davo voli e vale, era tiko ena veivale ni bula eso. Keimami sa vakararavi vei kemuni na Kalou. Tiko e kea na yalodra kei na nodra vakanananu. Ia keimami sa vakanuinui vei kemuni na Kalou ni na takosova na nodra bula, ni na takoso na Kalou ki vei ira. Ni na vakarautaka vei ira na vakacegu kei na bula vinaka, kei na bula sautu, kei na bula kalougata. Keimami masuta na nomuni dra na Kalou ena siga edaidai. Ni veivuke vei keimami na Kalou ena siga oqo. Era caba mai na nomuni tamata edaidai, era caba mai ena lomatarotaro. Ia keimami sa vakanuinui vei kemuni na Kalou. Era suka e nomuni vale edaidai. Ni na sauma na nodra vakatataro. Era na suka ke, era na suka ena vakacegu. Ka ra vakabauta, ka ra vakadinadinataka ni sa tiko na Kalou vata kei keimami. Oqo saka neimami masu vei kemuni na Kalou edaidai. Sa vakavinavinaka vei kemuni na Turaga ni na tiko ga vata kei keimami ena bogi edaidai. Sa caba na masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu neimami Turaga. Ia sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Keimami mai lomalagi. Emeni. Dua na sere ni marautaki me noda sere tacake. Sosovi keda meda qai laga ni da vakacegu saka tiko ga. Sa tiko na gauna kei na qaravi saka tiko na veika eso mai na turaga tu rara. Keu saka. Ni vukuna saka na qase, vukuna saka na iliuliu ni tikotiko va e Vatuyalewa. Ira na ivavakoso lewe ni lotu e Vatuyalewa, tucake saka na mataka na yakavi nikua. Meu kidavaki kemudou saka na tabacakacaka, delai valelevu, kei na valenilotu ni sa gole sara tiko mai na yakavi nikua. Taumada na neimami vakavinavinaka na nona veituberi, veivakaukauwataki voli mai na Kalou. Da sa mai sota tale ena dua tale na yabaki vou. Sa oti oqo e 25 na yabaki na nomudou tawase ena loma ni tabacakacaka ko Kalabu. Da sa mai sota tale na siga nikua, keimami sa vakavinavinaka kina vakalevu. Dua tawase na 2000, tou sa 25, 2025, tou sa mai sota tale ena bogi nikua. Sa ka levu kina na neimami vakavinavinaka. Dina ni dou na raica saka tiko sara na